C'est avec une grande joie que j'ouvre ce moment exceptionnel, qui est le cœur de nos rencontres aujourd'hui et qui s'intitule « Révélons nos talents ». Ce moment unique met en lumière les spectacles préparés par les personnes que vous accompagnez ainsi que les bénévoles. Et je dois vous dire avec beaucoup de chance, si j'avais pu, j'aurais adoré être à votre place. Vraiment. Quand il y aura une autre édition, si quelqu'un peut me proposer de jouer avec vous, j'adorerais. Chaque spectacle, chaque activité artistique sera introduit par l'un de ses membres. Et pour vous donner un avant-goût, voici ceux que vous allez découvrir ces 3 prochains jours et que vous pouvez d'ores et déjà encourager avec vos applaudissements. Les spectaculaires de Sisteron, l'atelier peinture d'Auxerre, l'atelier couture de Paris, un court-métrage réalisé par les équipes de la région de la Loire, le Café Musique dans l'Essonne, la troupe de théâtre Arc-en-Ciel de Clermont-Ferrand, le spectacle Contes et Rébus de la Maison Saint-Jean-de-Bugloz, un atelier photo à Pierrefitte, un atelier dessin encore dans la Loire, et enfin une très belle association spécialisée affiliée à la Société de Saint-Vincent-de-Paul, le Bon Larron, qui nous a préparé un spectacle magnifique. Avant de laisser la place aux artistes, je tenais à dire quelques mots sur le chemin parcouru depuis 1 an. Chaque semaine, des personnes avec leurs fragilités, leurs histoires et leurs espoirs se sont réunies pour créer ensemble. Bénévoles et accueillis, main dans la main, ils ont surmonté les difficultés et partagé des moments de doute, des envies d'abandonner, mais aussi des moments de joie et même des moments de victoire. Aujourd'hui, c'est le grand jour. Aujourd'hui, c'est le grand jour. Et je m'adresse à tous les artistes de cette salle. Vous êtes là, vous, nos artistes. Car oui, vous êtes des artistes. Et vous avez atteint le sommet de cette montagne que vous gravissiez depuis 1 an. Quoi qu'il arrive désormais, vous avez déjà gagné. Ici, il n'y a que de l'amour. Alors soyez sereins, lâchez-vous et emmenez-nous avec vous dans le monde que vous avez créé ensemble. Sous un tonnerre d'applaudissements spectaculaires qui vont nous offrir ce premier moment de poésie. Bonsoir Lourdes. Voilà, nous vous présentons pour le Café Sourire de Sisteron un petit divertissement poétique à base de lectures choisies, de poésie et de texte et de musique improvisée. Alors, en 2 mots, pour vous raconter l'historique de ce spectacle, c'est une rencontre autour du Café Sourire de Sisteron avec Eva, qui est une des actrices. Voilà. Et on a rencontré donc son amie Marie-Claude. Ma sœur s'est jointe à nous et on a élaboré ce petit spectacle avec des textes qu'on aimait. Franck nous a rejoints dans la foulée et notre ami Antoine, professeur de musique au Conservatoire de Sisteron, nous a fait le grand honneur de venir soutenir ce projet. Donc on espère que vous allez passer un agréable moment en notre compagnie et bonne écoute.
Le matin, parfois, c'est difficile. Ça tire, ça grince, ça coince et des fois même ça bloque. Mais comme Claire Touratier, j'ai décidé que je ne serai jamais vieille. Jamais vieille de Claire Touratier. Non, je ne suis pas vieille. Mais non, elle n'est pas vieille. J'ai 20 ans dans ma tête. Oui, seulement 20 ans dans ma tête. Et j'aurai cet âge-là, ô merveille, pour tout le temps qu'il me restera, croyez-moi. Non, je ne suis pas vieille. Mais non, elle n'est pas vieille. Ce corps que vous voyez chaque jour n'est qu'un déguisement, un gaz désopilant, une erreur de raccordement. Je suis jeune dans mon âme, je suis jeune dans mon cœur, je suis jeune dans ma tête, je suis jeune pour toujours. Je peux encore m'étonner, apprendre, aimer, admirer. Je sais m'enthousiasmer, me mettre en colère, m'indigner, râler. Non, je ne suis pas vieille. Mais non, elle n'est pas vieille. Notez-le, s'il vous plaît. J'ai encore des projets, des rendez-vous, des voyages programmés, l'envie de vivre et de progresser. Non, je ne suis pas vieille. Mais non, elle n'est pas vieille. Saperlipopette, je m'en vais de ce pas faire la fête pour honorer ces 20 ans que j'aurai éternellement, car On ne vieillit pas, on se bonifie. c'est différent. Juste une petite seconde de suspension pour notre invité d'honneur, peintre à 16 heures, que j'ai oublié de citer tout à l'heure. Colin, ce sont ces tableaux que vous admirez au fond. Ode à Cassandre de Pierre de Ronsard. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Las, voyez comment peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place. Las, las, ces beautés, les séchoirs. Oh, vraiment marâtre nature, puisqu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous m'en croyez mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur la vieillesse fera ternir votre beauté.
Je suis comme je suis de Jacques Prévert. Je suis comme je suis. Je suis faite comme ça. Quand j'ai envie de rire, ben oui, je ris aux éclats. J'aime celui qui m'aime. Ben, est-ce ma faute à moi si ce n'est pas le même que j'aime chaque fois? Je suis comme je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus? Que voulez-vous de moi? Je suis faite pour plaire et n'ai puis rien changé. Mes talons sont trop hauts, ma taille trop cambrée, mes seins beaucoup trop durs et mes yeux trop cernus. Et puis après, mais qu'est-ce que ça peut vous faire? Je suis comme je suis, je plais à qui je plais. Mais qu'est-ce que ça peut vous faire ce qui m'est arrivé? Oui, j'ai aimé quelqu'un, oui, quelqu'un m'a aimé. Comme les enfants qui s'aiment, simplement savent aimer, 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 aimer. Mais pourquoi me questionner? Je suis là pour vous plaire et n'ai plus rien changé. Chanson d'automne de Paul Verlaine. Les sanglots lents des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Le cancre de Jacques Prévert. Il dit non avec la tête, mais il dit oui avec le cœur. Il dit oui à ce qu'il aime, il dit non au professeur. Il est debout, on le questionne et tous les problèmes sont posés. Soudain, le fou rire le prend et il efface tout. Les chiffres et les mots, les dates et les noms, les phrases et les pièges. Et malgré les menaces du maître, soulever des enfants prodiges, avec des craies de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur, il dessine le visage du bonheur. Je vais vous parler d'un rocher qui est bien connu à Sisteron, qui s'appelle le rocher de la Baume. Il a été écrit, ce poème a été écrit par un inconnu. Regarde ce rocher, imposante stature. Jamais il n'a bougé, car sa stature est dure. Ni la pluie, ni le vent ne l'ont impressionné. Il se moque du temps et se rit des années. Il se dresse là devant toi, comme un guerrier féroce, protégeant les rivages et donnant au paysage paix, amour et sérénité. Alors en le voyant, ton cœur est rassuré.
Qu'en avez-vous fait de Marceline Desbordes-Valmore? Vous aviez mon cœur et j'avais le vôtre. Un cœur pour un cœur, bonheur pour bonheur. Le vôtre m'est rendu, je n'en ai plus d'autre. Le vôtre m'est rendu, le mien est perdu. La feuille, la fleur et le fruit lui-même. La feuille, la fleur, l'encens, la couleur. Qu'en avez-vous fait, mon maître suprême? Qu'en avez-vous fait de ces doux bienfaits? Comme un pauvre enfant quitté par sa mère, comme un pauvre enfant que rien ne défend, vous me laissez là, dans ma vie amère. Vous me laissez là, et Dieu voit cela. Savez-vous qu'un jour, l'homme est seul au monde? Savez-vous qu'un jour, il retrouve l'amour? Vous appellerez sans qu'on vous réponde. Vous appellerez et vous songerez. Vous viendrez rêvant sonner à ma porte. Amis comme avant, vous viendrez rêvant. Et l'on vous dira, personne, elle est morte. On vous le dira, et qui vous plaindra? Pas moi, pas moi. Pas moi. Si, moi. Le dormeur du Val d'Arthur Rimbaud. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais crescent bleu d'or. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dansant l'hiver où la lumière pleut. Les pieds dans les gladieules, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature berce le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort dans le soleil, la main sous sa poitrine. Tranquille, il a 2 trous rouges au côté droit. La chasse à l'enfant de Jacques Prévert. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Au-dessus de l'île, il y a des oiseaux. Tout autour de l'île, il y a de l'eau. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Mais qu'est-ce que c'est que ces hurlements? Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. C'est la meute des honnêtes gens qui fait la chasse à l'enfant. Il avait dit, j'en ai assez de la maison de redressement. Et le gardien, à coups de clé, lui avait brisé les dents. Et puis,
Il l'avait laissé étendu sur le ciment. Bandits, voyous, voleurs, chenapans! Bandits, voyous, voleurs, chenapans! Maintenant, il s'est sauvé. Et comme une bête traquée, il galope dans la nuit et tous galopent après lui. Les gendarmes, les rentiers, les touristes, les artistes. Bandits, voyous, voleurs, chenapans! Bandits, voyous, voleurs, chenapans! C'est la meute des honnêtes gens qui fait la chasse à l'enfant. Pour chasser l'enfant, pas besoin de permis, tous les braves gens s'y sont mis. Qu'est-ce qui nage dans la nuit? Quels sont ces éclairs, ces bruits? C'est un enfant qui s'enfuit. On tire sur lui à coups de fusil. Bandits, voyous, voleurs, chenapans! Bandits, voyous, voleurs, chenapans! Là-bas sur le rivage, ces messieurs sont bredouillés vers de rage. Rejoindras-tu le continent? Rejoindras-tu le continent? Au-dessus de l'île, il y a des oiseaux. Tout autour de l'île, il y a de l'eau. L'invitation au voyage de Charles Baudelaire. Mon enfant, ma sœur, songe à la douceur d'aller là-bas vivre ensemble, aimer à loisir, aimer et mourir au pays qui te ressemble. Les soleils mouillés de ces ciels brouillés ont pour mon esprit le charme si mystérieux de tes traîtres yeux, brillant à travers leurs larmes. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Des meubles luisants, polis par les ans, décoreraient notre chambre. Les plus rares fleurs mêlant leurs odeurs aux vagues senteurs de l'ambre. Des miroirs, des riches plafonds, des miroirs profonds, la splendeur orientale. Tout y parlerait à l'âme en secret, sa douce langue natale. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Vois sur ces canaux dormir ces vaisseaux dont l'humeur est vagabonde. C'est pour assouvir ton moindre désir qu'ils viennent du bout du monde. Les soleils couchants revêtent les champs, les canaux, la ville entière, d'hyacinthe et d'or. Le monde s'endort dans une chaude lumière. Là, tout n'est qu'ordre et beauté, luxe, calme et volupté. Circule, petit circule, d'Abd al-Malik. Circule, petit circule. Sinon, tu resteras petit, même quand tu seras grand, petit. Tu sais, on s'est tellement affirmé en disant non, affirmé dans la négation, que c'est notre monde tout entier qui est devenu prison, même qu'on n'y avait jamais été, même quand on n'y avait jamais été en prison. Oh, c'est pas la rue en elle-même, c'est pas juste la cité HLM,
c'est la perception qu'on a de nous à travers elle, c'est la perception qu'on a de nous-mêmes au travers d'elle. Mais circule, petit, circule, sinon on risque de t'écraser si on ne te voit pas, petit. Tu sais, beaucoup sont morts parce qu'ils n'étaient pas en accord avec eux-mêmes, parce qu'ils voulaient juste faire corps avec le décor, parce qu'on ne supporte pas de faire corps avec le reste. Avec le reste, on se sent être, on se sent plus fier. Oh, c'est pas la rue en elle-même, c'est pas juste la cité HLM. C'est la perception qu'on a de nous à travers elle. C'est la perception qu'on a de nous-mêmes au travers d'elle. Mais circule, petit, circule parce que c'est traître. Parce qu'ils te diront tous qu'ils t'aiment, petit, tu sais, jusqu'à ce qu'ils t'envient pour une raison ou pour une autre. Et alors, ils te diront qu'ils t'ont vu faire, ou dire alors qu'il s'agissait d'un autre ou qu'il s'agissait de rien. Mais c'est rien, justement, qu'ils veulent que tu deviennes. Rien. Alors, comment te dire? Il faut chérir ceux et celles dont les yeux te disent qu'ils te seront toujours fidèles. C'est pas la rue en elle-même, c'est pas juste la cité HLM. C'est la perception qu'on a de nous à travers elle. C'est la perception qu'on a de nous-mêmes au travers d'elle. Mais circule, petit, circule, parce qu'on n'est pas éternel. Parce que rester immobile, c'est la mort certaine. Tu sais, j'ai pas toujours été là. J'ai pas toujours bu comme ça. J'ai pas toujours été ivre-mort comme ça, allongé à même le sol. Non, j'ai été le même que toi, et il y avait le même que moi. Sauf qu'au lieu de la bouteille, il tenait une seringue et du sang lui coulait du bras. C'est pas la rue en elle-même, c'est pas juste la cité HLM, c'est la perception qu'on a de nous à travers elle, c'est la perception qu'on a de nous-mêmes au travers d'elle. Mais circule, petit, circule, sinon tu resteras petit, même quand tu seras grand, petit. Tu sais, on s'est tellement affirmé en disant non, affirmé dans la négation, que c'est notre monde tout entier qui est devenu prison. Allez, circule, petit, circule, circule, petit, circule. Il n'y a rien à voir. Donne ton temps. Donne ton temps à la sagesse. Fais de ton temps de la tendresse. Sur les chemins mis en déroute, semés d'épines, semés de doutes, vaine prouesse dérange les temps, juste promesse calme le vent. Donne ton temps à la rose, prémisse, essence de vie. Sur les matins de ta conscience, semés d'amour, semés de pleurs. Saine insouciance, archange du temps, folle jeunesse grise le cœur. Donne ton temps à l'aurore, prémisse, essence de vie, au ciel levant de poudre d'or, semé d'étoiles, semé de fleurs. Mène ton cœur, laisse ton corps, donne ton temps à l'infini.
Isabelle Dupré-Pillet. S'enivrer de soleil, courir dans la prairie, respirer le bon air, chanter notre plaisir, offrir de la gaieté, tisser de l'espérance, pour nous et pour autrui, rayonner de tendresse, accueillir le destin, ourler nos jours de paix, chérir notre idéal, édifier notre vie, épanouir nos âmes, enrubanner nos cœurs et moissonner des fleurs. Belle est la vie, Belle est la vie, quand on la porte en soi et qu'on la redonne en joie. Belle est la vie, belle est la vie, quand on la porte en chance à ceux qui en ont perdu leur sens. Belle est la vie, belle est la vie, quand on voit fleurir en nos cœurs des milliers de roses en bouquets d'amour. Belle est la vie, belle est la vie, quand on croit en un ciel couronné d'arc-en-ciel. Et dans nos songes et nos rêves, belle est la vie, quand on a ce cœur voyageur. Retiens tes rêves de grands corps malades. J'ai rêvé. C'était une soirée d'hiver. J'étais rentré pas trop tard. J'ai regardé. L'atmosphère était légère. Vous faisiez vos devoirs. J'ai aimé. Vous m'avez regardé d'un air qui était content de me voir. Je vous ai trouvé plein de lumière. Dehors, il faisait tout noir. Je vous ai pas dit que j'étais fière. Je vous ai souri sans le savoir. J'ai rêvé. C'était une soirée d'été. On revenait de votre entraînement. J'ai regardé. Vos mines un peu fatiguées et vos yeux bleus inspirants. J'ai aimé. Dans la radio, ça cliquait vos rappeurs du moment. Dans la voiture, on chantait. Comment serait-ce autrement? Le soleil voulait pas se coucher. Il profitait de notre instant. J'ai rêvé. Est-ce que c'était un rêve éveillé? Je veux pas que la nuit s'achève, je veux garder. Est-ce qu'on retient les rêves si on voulait? Si on voulait. J'ai rêvé. Est-ce que c'était un rêve éveillé? Je veux pas que la nuit s'achève, je veux garder. Est-ce qu'on retient les rêves si on voulait? Si on voulait. C'était l'hiver, tôt le matin, juste avant que le jour se lève. J'ai regardé. Vos yeux endormis, sereins, autour de la table du petit-déj. J'ai aimé. Il y avait l'odeur de grille-pain et vous me racontiez vos rêves. De drôles d'histoires de requins et de marins qu'on enlève. C'était un matin commun, mais comme un privilège. J'ai aimé. C'était l'été à la campagne. Il y avait de belles éclaircies. J'ai regardé. Ah
Ah oui, de belles éclaircies. C'était l'été à la campagne. Il y avait de belles éclaircies. Ah oui, j'ai regardé. J'ai regardé. Ah oui, c'était peut-être à la montagne, excusez-moi. Les rêves, c'est pas très précis. J'ai rêvé. Ouais, c'est pareil, ouais. J'ai rêvé. Bon, c'est pas très précis. Oh, vous me disiez que c'était relou cette crème solaire à enduire. Il y avait du bonheur partout. Et vous vouliez vous resservir. Je restais tout le temps avec vous pour pas vous sentir grandir. J'ai rêvé. Est-ce que c'était un rêve éveillé? Je veux pas que la nuit s'achève, je veux garder. Est-ce qu'on retient les rêves si on voulait, si on voulait? J'ai rêvé. Est-ce que c'était un rêve éveillé? Je veux pas que la nuit s'achève, je veux garder. Est-ce qu'on retient les rêves si on voulait, si on voulait? Quand ils apprennent à lire, nous, on vieillit sans défense. Je crois qu'on était des enfants, tant qu'on n'en avait pas. Mais si les aider à grandir nous fait perdre un peu d'innocence. Je veux bien devenir adulte si c'est pour être papa. J'ai rêvé. Est-ce que c'était un rêve éveillé? Je veux pas que la nuit s'achève, je veux garder. Est-ce qu'on retient les rêves si on voulait, si on voulait? Il y a quelques années, quand j'étais au collège, je me rappelle, mon professeur de français disait « Il ne faut pas dire il faut ». Pourtant, Monsieur Voltaire a écrit ce qu'il faut pour être heureux. Il faut penser, sans quoi l'homme, malgré son âme, devient un vrai cheval de somme. Il faut aimer, c'est ce qui nous soutient. Sans rien aimer, il est triste d'être homme. Il faut avoir douce société, des gens savants, instruits, sans suffisance, et de plaisir, grande variété. Sinon les jours sont plus longs qu'on ne pense. Il faut avoir un ami qu'en tout temps, pour son bonheur, on écoute, on consulte, qui puisse rendre à notre âme en tumulte les maux moins vifs et les plaisirs plus grands. Il faut le soir un souper délectable, où l'on soit libre, où l'on goûte à propos les mets exquis, les bons vins, les bons mots. Et sans être ivre, il faut sortir de table. Il faut la nuit tenir entre deux draps le tendre objet que notre cœur adore, le caresser, le tenir dans nos bras, et le matin recommencer encore. Encore. Du baume à l'eau
de Philippe Marconnet à Lily, qui était notre grand-mère, à Françoise et à moi. Le reflet lucide qui dentelle mes climats révèle en sous-main parfois la canardière embusquée entre moi. Un œil m'a été remis, et les rainettes aussi. Fraîches, joyeuses comme les bis de Lily, elles sautent de pâle en pâle. À la surface du miroir sacré, un œil est descendu qui regarde. La barque plate vanait les roseaux. Les gens frisaient la courbe à la lune. Le ver luisant sous le boisseau givré gonflait le cœur ivre sous le duvet. J'aime ces nuits matinales et ces silences verticaux qui accueillent ma rame à l'âme. Je me glisse en déshabillé de brume pour y puiser du baume à l'eau. Il embellit la main, suinte mes volontés. Sur la berge au long col flamand, je me pose. Sur le dos, m'expose à ta chaleur enluminée. La perle de ton doux mot roucoule en mon tréfonds ta grande beauté. La beauté du monde de Christian Bobin. J'ai rendez-vous chaque matin avec la beauté du monde. La beauté du monde est assise en face de moi. La beauté du monde change de chaise tous les jours. À mon réveil, la beauté du monde s'appuyait rêveuse sur le portail blanc d'une maison de l'autre côté de la rue. Hier, la beauté du monde était assise en tailleur sur les fleurs que je venais d'acheter, des roses d'un blanc crémeux. La beauté du monde est discrète. Elle connaît la splendeur de l'humilité. Elle sait aussi se rendre invisible et danser incognito sur les ailes de Mozart ou dans les cavalcades de Bach. La beauté du monde ne dédaigne pas non plus le jazz. La beauté du monde est belle de ne rien dédaigner. Tout lui est refuge, temple, scène. Ce matin, la beauté du monde a posé ses mains de neige sur mes épaules. Elle m'a regardé dans les yeux, m'a dit « Toi, tu devrais faire comme moi, longtemps dormir, longtemps mourir, une cure d'absence et de silence, regarde comme ça me va bien. » Puis, elle s'est mise à danser sur le piano, une danse adorable, maladroite. J'ai souri et je suis allée me préparer une 3e tasse de café. Les 2 premières ne comptent pas. Les 2 premières ne comptent jamais. La beauté du monde s'est assise sur le rebord de la tasse, m'a dit « Sais-tu d'où vient ma fraîcheur ?» Mais je ne sais pas, lui ai-je répondu, mais écarte-toi un peu,
je ne veux pas t'avaler avec mon café. La beauté du monde a éclaté le rire, puis elle a fait le tour de l'appartement, mis son nez dans mes carnets, ramassé un pull qui avait glissé d'un fauteuil, s'est penchée à la fenêtre, s'est retournée en me criant « Ma fraîcheur, tu sais, c'est parce que je désespère et que j'espère dans le même temps à chaque seconde. » Puis, elle s'est mise à partir dans toutes les directions à la fois et je suis allée me chercher une 4e tasse de café. J'ai toujours pensé, comme l'auteur, que la beauté du monde était destinée à nous faire oublier la brièveté tragique de nos vies. Peut-être un cadeau de Dieu, s'il existe, comme je l'espère. Qu'ils vivent de René Char. Ce pays est un pays imaginaire, un contre-sépulcre. Dans mon pays, les tendres preuves du printemps et les oiseaux mal habillés sont préférés au but lointain. La vérité attend l'horreur à côté d'une bougie. Le verre de fenêtre est négligé, qu'importe à l'attentif. Dans mon pays, on ne questionne pas un homme ému. Il n'y a pas d'ombre maligne sur la barque chavirée. Bonjour à peine est inconnu dans mon pays. On n'emprunte que ce qui peut se rendre augmenté. Il y a des feuilles, beaucoup de feuilles aux arbres de mon pays. Les branches sont libres de ne pas avoir de fruits. On ne croit pas à la bonne foi du vainqueur. Dans mon pays, on remercie. Barbara de Jacques Prévert. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là et tu marchais, souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest et je t'ai croisée rue de Siam. Tu souriais et moi je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas. Rappelle-toi, n'oublie pas, rappelle-toi quand même ce jour-là, un homme sous un porche s'abritait et il a crié ton nom. Barbara! Et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie. Et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tu à tous ceux que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tu à tous ceux qui s'aiment, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, n'oublie pas cette pluie sage et heureuse sur ton visage heureux, cette
cette pluie, sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'Ouessant. Oh, Barbara, quelle connerie la guerre! Qu'es-tu devenue maintenant, sous cette pluie de fer, de feu, de sang? Et celui qui te serrait dans ses bras, amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh, Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, comme il pleuvait avant, mais ce n'est plus pareil, et tout est abîmé. C'est une pluie de deuil, terrible et désolée. Ce n'est même plus l'orage de fer, de feu, de sang, tout simplement des nuages qui crèvent comme des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien. La femme du boulanger. Je rentre chez moi. J'ai peur. Je suis partie suivre un amour de passage, le démon du minuit, quoi. Mais là, je rentre chez moi. Et j'ai peur. Oh, Pomponnette, qu'est-ce que tu fais là? Ça fait plaisir de te voir, ma belle. Ouais. C'est moi, Aurélie. Ah, te voilà, toi. Regarde, la voilà la pomponnette. Garce, salope. C'est maintenant que tu reviens. Et le pauvre pompon, il s'est fait mauvais sang. Il cherchait de partout. Dans tous les coins. Plus malheureux qu'une pierre il était. Et pendant ce temps-là, avec ses chats de gouttière, des inconnus, des bons en rien, des passants de clair de lune, qu'est-ce qu'ils avaient de plus que lui, il dit? Mais rien. Toi, tu dis rien. Et elle, si elle pouvait parler, elle dirait, ou si elle n'avait pas honte, vous savez pas si les pauvres pompons, elle le dirait, ils étaient beaux. Qu'est-ce que ça veut dire, beau? Et la tendresse alors, qu'est-ce que t'en fais? Et tes ministres de gouttière, est-ce qu'ils se réveillaient la nuit pour te regarder dormir? Non. Voilà, elle a vu l'assiette de lait, l'assiette du pauvre pompon. Dis, c'est pour ça que tu reviens. Tu as eu faim.
eu froid? Va boire du son lait, ça te fera plaisir. Dis, est-ce que tu repartiras? Non, elle ne repartira pas. Parce que tu as envie de repartir. Faudrait même partir tout de suite. Non, elle ne repartira jamais. Ça serait même cruel. Jamais. Allez, viens, Pomponnette. On va travailler. Qui est passé. Je suis tombée par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Je ne suis pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Je suis petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Il est tombé par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Si tu n'es pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Je suis tombée sur terre, même Dieu ne sait pas comment. Je n'ai ni père ni mère qui me reconnaissent leur enfant. Je me suis fait une famille avec ceux qui n'en ont pas. Joyeux triangulis avec un cœur gros comme ça. Il est tombé par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Si tu n'es pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Misère et ton oiseau, c'est la faute à Rousseau. Misère et ton oiseau, c'est la faute à Rousseau. Je suis un va-nu-pied, mais nul pied va quand même. Je prends ce qui me plaît pour payer, pas de problème. Je fais des pieds de nez aux marchands et à leurs dames. Et pour me rattraper, il faudra plus qu'un gendarme. Ensemble! Il est tombé par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Si tu n'es pas notaire, c'est la faute à Voltaire. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Tu es petit oiseau, c'est la faute à Rousseau. Il est tombé par terre, c'est la faute à Voltaire. Le nez dans le ruisseau, c'est la faute à Rousseau. Joie est ton caractère, c'est la faute à Voltaire. Misère est ton trousseau, c'est la faute à Rousseau. Misère est ton trousseau, c'est la faute à Rousseau. Tu veux jouer encore? Tu viens avec nous? Et si on essayait d'être heureux, ne serait-ce que pour montrer l'exemple? Si on essayait d'être heureux pour montrer l'exemple. Françoise. C'est pas le moment, viens. Ah, pardon. Laisse aller. Allez, hop. Alors, avant de vous quitter, je vais vous présenter les artistes de Sisteron. Marie-Claude,
Clément, Colin, Franck, Françoise, Arthur, Antoine, et un spécial merci à notre chef qui doit être par là, Didier, parce que c'est lui qui a eu l'idée au départ de monter un petit truc comme ça. Où il est? Didier, là? Didier. Allez, Didier. Merci Didier. Merci à toi. Parce qu'en fait, voilà, l'impulsion, c'est lui qui a eu l'idée. Ouais, on va lui passer le micro. Hein. Là, ça marche? Bon. En fait, c'est lui qui a eu l'idée de donner cette impulsion et après, il nous a laissé carte blanche. Et voilà le résultat, Lourdes 2024. Les spectaculaires sont vraiment spectaculaires. Encore bravo. Merci beaucoup. Allez.